Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: адепутатрахь акандидатцәа рхыԥхьаӡара есааира иацлоит. Ишԥеихшатәу аефиртә аамҭа? Аҳәынҭелерадиоеилахәыра анапхгареи алхратә комиссиеи еилацәажәеит. Изеиԥшрахозеи апарламент ҿыц? Еиҭакрақәас иҟалозеи азакәанԥҵаратә мчраҿы? Ҳдырраҭара анҵамҭа ҷыда. Анзор Агәмаа ишәҟәы «Старый Сухум». Аҵарауаҩ иусумҭақәа реизга-ӡыргара мҩаԥысит иахьа. Алхратә комиссиа хада адепутатрахь акандидатцәа рықәыргыларазы аԥшьгаратә гәыԥқәа ашәҟәы рҭагалара иацнаҵоит. Иахьазы ашәҟәы рҽанырҵахьеит аԥшьгаратә гәыԥқәа 111, иара убас аполитикатә партиақәа хԥа: «Аинар», «Амцахара», «Аиашареи аҿиареи рзы Жәлар рфронт». Аԥсны алхратә комиссиа хадаҟны имҩаԥысит Жәлар Реизара адепутатрахь акандидатцәа аефиртә аамҭа рыҭара азҵаара иазкны аилацәажәара. Уи иалахәын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра анапхгара. Ишдыру еиԥш, февраль 10 рзы инҵәоит акандидатцәа рықәыргылара аҿҳәара. Апарламент ашҟа алхрақәа рзы азакәан инақәыршәаны, март 2 инаркны ирылагоит адепутатрахь акандидатцәа аҳәынҭқарратә телехәаԥшрала рықәгыларақәа. Алхрақәа рхаҭа мҩаԥгахоит март 12 рҽны. Ари аамҭа иалагӡаны адепутатрахь акандидатцәа зегьы, дара ус еиԥш агәаҳәара рымазар, ателехәаԥшра аефир аҟны ицәажәароуп. Алхратә комиссиа хада алахәылацәа азыӡырҩит ателерадиоеилахәыра анапхгара ишиашоу ицо аефирқәа реиҿкаашьазы ргәаанагарақәа, иара убас егьырҭ ажәалагалақәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра аефирқәа рҟны адепутатрахь акандидатцәа рықәгыларақәа реиҿкаашьазы алхратә комиссиа хада аԥҟара аднакылоит анаҩстәи аилатәарақәа руак аҿы. 2017 шықәса алагамҭазы аполитикатә хҭыс хаданы иҟалеит Аԥсны Жәлар Реизарахь алхрақәа. Аԥсны азакәанԥҵаратә махәҭа хадахьы анеираз алхрақәа ирылахәхарц зкандидатурақәа ықәзыргылаз даҽа аамҭанык еиԥшымкәа ирацәоуп. Макьана зхыԥхьаӡара еилкаау 200-ҩык инарзынаԥшуеит. Измааноузеи ари аҩыза азҿлымҳара? Насгьы уажәы аус зуа апарламент аҟынтәи шаҟаҩы адепутатцәа ркандидатурақәа иқәдыргылозеи? Абри атәы еилылкаауан Елана Лашәриа. Аԥсны Жәлар Реизарахь алхрақәа рыҿҳәара ԥҵәоуп, урҭ мҩаԥысуеит ҳазҭоу ашықәс март 12 рзы. Апарламент аилазаара ҿыц аԥҵараҟынӡа иаанхаз мызки бжаки роуп, иҳәатәуп уажәтәи алхрақәа уаанӡатәиқәа излареиԥшымхо шыҟоу. Зегь раԥхьа игылоуп акандидатцәа рхыԥхьаӡара ахьырацәоу, иԥсахуп алхырҭа ҭыԥ хадақәа рышьақәгылашьа. Насгьы апарламент уажәтәи аилазаара аҵыхәтәантәи аилатәарақәа руак аҿы Жәлар Реизарахь алхрақәа рзы Аконституциатә закәан аԥсахрақәа аланагалеит. Уи инақәыршәан, дарбанзаалакгьы зкандидатура ықәзыргыло арыжәтә џьбара ахьыԥшреи арҩашьыгатә маҭәашьарқәа идкылареи рзы дгәаҭахоит. Иара убасгьы ҷыдалатәи ақәцарак раҭахоит уи иганахь ашьауӷатә ус ахацыркра аҭыԥ амазаара. Иаҳԥсахыз азакәан уи акыраамҭа ҳаҿын, ижәдыруеит, аҭыԥантәи реизарақәа рҿгьы иаҳԥсахит, уи убри алоуп изиз алхрақәа иҟаз уажәы аҭыԥантәи алхрақәа, иахьагьы Жәлар Реизара ашҟа ицоз зегьы убри зегьы ихысроуп. Уаанӡа ддепутатзу, 10-нтә ддепутатзу, ҩынтә ддепутатзу, абри зегьы дахысымԥскәа ЦИК ирыдыркылаӡом идокументқәа. Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Бганба иажәақәа рыла, акандидатцәа аӡәырҩы аҵыхәтәанынӡа ирзеилымкаауазар ҟалап адепутатра иацу аҭакԥхықәра. Убри акәзар ҟалап апарламент ахь анеира зҭаху рхыԥхьаӡара ас еиԥш арацәахара зыхҟьазгьы. Иҳәатәуп уажәтәи аилазаара аҟынтәигьы 20-ҩык инарзынаԥшуа ркандидатурақәа шеиҭақәдыргыло. Иӷәӷәоу апартиақәа ыҟазар, убарҭ иӷәӷәоу аполитикцәа ықәдыргыларазар, инаԥшуаз хәыҷык инаскьон, избанзар, нас еиликаауа дазаҵахо днеиргьы иҭаххаӡом. Усгьы ҳпартиақәа макьана ус иӷәӷәаны амч рымам. Нас шәа ижәдыруеит, ҳара абра ҳаҿын аԥсахрақәа, Аконституциаҿы, азакәанқәа рҿы аԥсахра ҳаҿын, иаҳҭахын апартиатә системагьы хәыҷык, амажоритаргьы ицҵаны инаҳгар, аха ижәдыруеит, уигьы ҳауаажәлар рҿы хәыҷык ацәажәарақәа ҟалеит, џьоукы иргәамԥхеит, ау, чиновникцәа рацәахеит, иҵегьы ирацәашәтәуеит. Ҽазнык исҳәоит, депутат чиновникӡам, убарҭ аресурсқәа имаӡам, аха нас аиеи хәыҷык еиҳахон ахыԥхьаӡара, адепутатцәа рхыԥхьаӡара. Ну, ажәлар иргәамԥхо ианалага, ҳаргьы ҳаангылт. Аха аиаша сҳәар сҭахуп, убри ашҟа ҳаиасыр иаҳа еиӷьын, избанзар апарламент аҿы апрофессионалцәа ааироуп. Сара издыруеит абра 5 шықәса даара изуадаҩу аусура. Избанзар, иааиуа зегьы иара игәаанагара имоуп, иара ипрограммак, убри ҳара ҳаԥхьаҟа ацашьа иаҳԥеиԥшуагьы, ҳазныҟәашьагьы иара программак имоуп. Убарҭ зегьы еидкыланы џьара закәанк аҟаҵара даара иуадаҩуп. Егьыс нас аполитикцәа, апрофессионалцәа анааилак, ну, даара имариоуп, иаҳа имариоуп, избанзар, изакәызаалакгьы апартиа зхы хәыҷык пату ақәызҵо, программак имамкәа ара дааиӡом. Убри гхас иҟаҳҵеит, са сгәы иаанагоит. Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы ахҳәаа азиуит адепутатцәа рҭыԥ анаанрыжьуа, русутә машьынақәа ртәыртәуеит ҳәа иҟоу агәынамӡарагьы. Валери Бганба иажәақәа рыла, асоциалтә даҟьақәа рҿы излацәажәо ҵаҵӷәыдоуп, ас еиԥш афактқәа ҳаҭыԥ рымаӡам. Макьана аӡәымзарак акгьы имгацт, изгап ҳәагьы макьана изгәыҭоу аӡәымзарак дзымбацт, иара убасгьы агара ус имариаӡам, избанзар уи, нас, иаҳҳәар, азакәан априватизациа убри ала ауп, уи аминистрцәа реилатәара ирыӡбароуп, егьиуп, уи, нас, убас имариам изырҳәоз еиԥш, ашырҳәа абхәа аармаҷны ауаҩы иныҭаны душьҭыр, макьана аӡәымзарак акгьы имгац, сгәы иаанагоит абри амза азыҳәангьы уи ҟалаӡом ҳәа, ргәы хәыҷык ирмыхьааит. Аӡәгьы акгьы игом, аҳәынҭқар изатәу амашьынақәа аҳәынҭқар иҿы иаанхоит. Аԥсуа бызшәазы азакәан инақәыршәан, дарбанзаалакгьы анапхгараҭара аҭыԥ ахь инеиуа идыруазароуп аҳәынҭқарратә бызшәа, аха Аԥсны Жәлар Реизарахь алхрақәа рзы азакәан аҿы ари ахәҭаҷ арбаӡам. Апарламент аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Валери Кәарҷиа иажәақәа рыла, азакәанқәа еиҿагылаӡам. Аԥсуа бызшәаҿы иара азы 2007 рзы ирыдыркылаз, аха зыхәҭаҷқәа зегьы 2015 шықәса рзы аусура иалагаз азакәан, егьырҭ азакәанқәа зегьы аҵанакуеит. Аргама ҳконституциеи абри азакәан ахәҭаҷи аилагара амҩа ҳангылоуп, иҳамариа, макьана аамҭоуп. Еиҿагылеит. Акгьы еиҿагылаӡам. Азакәан иаҿагылазоуп, аха азакәанқәа еиҿамгылаӡеит. Акымзарак ирҳәо иашаӡам. Азакәан, ари алхра иазку азакәан, уи иара алхра иаҭаху акәамаҵамақәа зегьы абри иарбоуп. Ари аҳәынҭқарратә бызшәа азакәан Аԥсны зегьы, иарбанзаалакгьы сфера ахьынӡанаӡааӡо ҭыԥс иааннакылоуп иаҳәо. Уи ҳақәымныҟәозар, уи ҽыҵгақәа ҟаҵаны ҳаҩсуа ҳалагар, аусқәа рҿаҳхуеит. Аԥсны аҳәынҭқарратә мчрақәеи, урҭ ирыҵаркуа аҟәшақәеи, аҭыԥантәи аусбарҭақәа рнапхгаҩцәеи, Жәлар Реизара адепутатцәеи ируалԥшьоуп аҳәынҭқарратә бызшәа ԥықәсрада адырреи ахархәареи. Уаҳа ишԥаҳәатәу? Агәыӷра ыҟоуп апарламент еилазаара ҿыц аҟны аԥсышәала ицәажәо адепутатцәа рхыԥхьаӡара рацәаҩхап ҳәа. Уи хымԥадатәуп, избан акәзар, абызшәа аҳәынҭқарра ахьчоит, иаргылоит хыԥашьа змам аҳәаақәа. Апарламент еилазаара шьақәгылоуп 35-ҩык адепутатцәа рыла, дара роуп ринтересқәа рыхьчараз, ажәлар зыгәра ргаз. Убри намадан, азакәанҵара знапы алаку, аҳәынҭқарратә бызшәа рдыруазароуп, уи ҷыдалатәи аҵак амоуп. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа беиан ҳҭоурых аҿы зышьҭанзыжьыз аполитикатә хҭысқәа рыла. Ажәлар ракәзар, активла урҭ рхы рыладырхәит, аха аекспертцәа аӡәырҩы ргәаанагарақәа рыла уажәтәи алхрақәа рҿ зыбжьы зҭиуа рхыԥхьаӡара маҷхар алшоит. Ҿырԥшыгас иааугар ауеит 2016 шықәса рзы имҩаԥысыз ақалақьтә еизарахьи Аԥсны Жәлар Реизараҿ иҭацәыз аҭыԥқәа рахь анеиразы алхрақәа. Усҟан алхратә ҭыԥ хадақәак рҟны зыбжьы зҭиз рхыԥхьаӡара зынӡа иахьмаҷхаз иахҟьаны алхрақәа зныкала изымҩаԥымсӡеит. Ауаа ргәы ԥнаҵәеит агәыӷра, амчрахь инеиуа рахь ирцәыӡит агәрагара ҳәа зҳәоугьы ыҟоуп, аха ус шакәугьы аилкаара аҭахуп. Апарламент аҳәынҭқарра злашьақәгылоу аиҿартәашьаҿ аҭыԥ хада аанызкыло ганны ишыҟоу, убри аҟынтә дарбанзаалакгьы иҟаиҵо алхраз идуп аҭакԥхықәра. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ари реилатәарҭатә зал аҿы аилазаара ҿыц еилатәараны иҟоуп марттәи алхрақәа рнаҩс. Уи иалало азусҭцәахо еилкаахоит март 12 ауха. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылахьчара аминистрра ар аинрал Мераб Кьышьмариа инапхгарала имҩаԥысит арбџьармчқәа рнапхгаратә еилазаара злахәыз изаамҭанытәи аилацәажәара. Атәылахьчара аминистрра апресс-маҵзура адырра злаҟанаҵо ала, ирылацәажәон азеиԥш арратә ҵакы змоу азҵаарақәеи рҿаԥхьа иқәгылоу аҳасабтәқәеи. Ирыҭан изыхәҭоу анапынҵақәа. Атәылахьчара аминистр азҵаарақәа рҭакс 15 ҟазҵоз иреиҳәеит рнапаҵаҟа иҟоу архәҭақәа аплан инақәыршәаны арратә ҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥырго. Ар аинрал Мераб Кьышьмариа аилацәажәара иалахәыз ирыдиҵеит зҿлымҳара арҭарц имҩаԥырго арра-патриоттә усура. Анзор Агәмаа авторс дызмоу 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭа инаркны 20-тәи ашәышықәса алагамҭанӡа Аҟәа архитектура аазырԥшуа ашәҟәы аӡыргара мҩаԥысит иахьа. Хәы змаӡам архивтә материалқәа жәпак рыла ишьақәгылоу аизга «Старый Сухум» ҭыжьуп акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрреи Аԥсны раԥхьатәи ахада игәыҳалалратә фонди аилахәыра Аҟәафони рыцхыраарала. Аҳҭнықалақь архитектуратә баҟақәа ирызку аинформациа зегьы, иара убас афотосахьақәа. «Старый Сухум» еиднакылеит хыԥхьаӡарала 100 рҟынӡа, 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭа инаркны 20-тәи ашәышықәсанӡа иргылаз аҭоурыхтә баҟақәа. Иҳәатәуп зынӡа аҳҭнықалақь аҿы 295 архитектуратә баҟақәа шыҟоу. Анзор Агәмаа Аҟәа иазку архивтә материалқәа изигон 40 шықәса, иара иԥсы анҭазгьы ашәҟәыҭыжьра иазырхиан, аха уи залмыршахеит. «Старый Сухум» аӡыргара еизнагеит хыԥхьаӡара рацәала ари ашәҟәы аҭыҵра акыраамҭа иазыԥшыз аҭоурыхҭҵааҩцәа, аҵарауаа, Анзор Агәмаа дыздыруаз зегьы. Анзор Агәмаа иԥсҭазаара зегьы Аҟәа аҭоурых аизгара иадиҳәалеит. Иара иҭиҵааит Аҟәа архитектура иазкны Аԥсны иҟаз архивтә материалқәа зегьы. Ари ашәҟәы аҭыжьра аҳҭнықалақь аҭоурых алагамҭоуп, иҳәеит аӡыргара аартуа акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистр лхаҭыԥуаҩ Баҭал Кобахьиа. Аҟәа архитектуратә баҟақәа ирызкны ас еиԥш ашәҟәы макьана иҭырмыжьцызт. Ари иреиҳаӡоу ҭынхоуп Анзор Агәмаа иаанижьыз рахьтә, лҳәеит акультура аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа. Иара иархив 10-тәи ахәҭагьы анымзар акәхап, убриаҟара идууп иара иархив, аха сгәы иаанагоит, иара иԥшәма Таиа Георгиевнагьы, акультура аминистррагьы, иара акомпаниа «Аквафон», ҳазегь ҳаидгыланы ҳаԥхьаҟа иҭҳажьып иҵегь егьырҭ ахәҭақәа. Абри иахьа иӡырго ашәҟәы, сгәы иаанагоит, иара абри ҳара ҳтәыла, ҳақалақь иаҭаау рыдагьы, абра инхо, нас ҳара ҳзы даара ирацәоуп ҿыц иааҳарту. Абри иахьа абриаҟара абаҟақәа рыхьчара атәы ҳҳәоит, аха абри ашәҟәы убри аус аҿы даара ацхыраара ду ҳзыҟанаҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Аӡыргарахь иааиз зегьы иҳаҩсыз ашәышықәсазы Аҟәа зеиԥшраз абаразы алшара рыман. Ашәҟәы ианылаз афотосахьақәа рыла еиҿкаан ацәыргақәҵа. Ари акыр зҵазкуа хҭыс дууп, иҳәеит Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа ашәҟәы аҭыжьра дахьцәажәауа. Анзор Агәмаа, иԥсаҭа бзиахааит, инапы назхьысыз ихшыҩҵарра, идырра, интеллект, абри зегьы-зегьы наззикыз ахьыршәыгә иҩызоуп. Ашәҟәы иара изкны иахьҭыҵыз, ари даараӡа ҳазҭалаз ашықәс азыҳәан ҳамҭа дуны иҟалеит зегьы ҳзыҳәан. Дыҟамзар ҟалап Анзор Агәмаа иеиԥш зықалақь аҭоурых бзианы издыруаз, ажәытә ҩнқәа, амҩадуқәа, усҟантәи аамҭазы инхоз ауаа рыԥсҭазаашьа. Абарҭ зегьы ҭҵааны иара илиршеит изызҳауа абиԥара рзы ааныжьра. Ари ашәҟәы ҳаԥхьатәи ҳақалақь азҳара, ҳаԥхьатәи, аԥхьаҟа ишьҭоу убра иацхраароуп. Изхысҳәаауа, дарбанзаалакгьы ақалақь есқьынгьы иамоуп иара история, иара аамҭа. Абри аамҭа ԥыхьатәи ицаз ҳнарбеит ҳаԥхьаҟа, аха ҳаԥхьаҟа ҳазхәыцроуп абри ҳақалақь ҳаԥхьаҟа азҳара шыҟалаша. Изхысҳәаауа, сгәы ззарҳәо убриоуп, иахьа изҭаху, иахьиҭаху аргыларақәа ҟаиҵоит. Иҭыжьу ашәҟәы хыԥхьаӡарала зегь цыра ыҟоуп. Уи иалыршахеит ҳакультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрреи Аԥсны раԥхьатәи ахада игәыҳалалратә фонди аилахәыра Аҟәафони рыцхыраарала. Альбина Жьыԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Февраль 3 рзы Аҟәа аиҭашьақәыргылара ашьҭахь иаартхоит Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ацәыргақәҵатә зал хада. Убри инақәыршәаны имҩаԥгахоит акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрра апремиа «Ашықәс иреиӷьу асахьаҭыхҩы» аиура иазку Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵа. Акультура аминистрра апремиа хырхарҭас иамоуп аҿыханҵатә ҟазара аҿиареи ацхъраареи, иара аԥырҵеит 10 шықәса раԥхьа. Арҭ амшқәа рзы атранспорт азы аҳәынҭқарратә усбарҭеи аҳәынҭқарратә еилахәыра «Аԥсны амҩа» ахаҭарнакцәеи ареспубликатә мҩаду арыцқьаразы аусурақәа мҩаԥыргоит. Иара убас атехника ҷыда рхы иархәаны Аԥсны аӡы иқәрыԥсоит. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҵаа иасы ианыҟоу, амашьына ԥсҟы зку ауааԥсыразы ихьанҭоу амҩа хадақәа ируакуп аҩадатәи Ешыра. Араҟа асы рацәаны илеиуеит, анаҩс иқәҵаауеит. Амашьына ԥсҟы зку рзы арныҟәцара уадаҩхоит. Аԥсшьара мшқәа рзы илеиз асы, шамахамзар, ареспубликатә мҩаҿы амашьынақәа рныҟәара ааннамкылеит. Уи зыбзоуроу атранспорт азы аҳәынҭқарратә усбарҭа ианаамҭаз имҩаԥнагаз аусурақәа роуп. Урҭ заа иазԥхьагәаҭаны ирымаз аҭыԥқәа рҿы аԥслымӡ еизганы ишьҭарҵахьан, анаҩс амҩадуқәа рықәыԥсара нап адыркит. Арҭ амашьынақәа еиқәыршәоуп иҷыдоу амаругақәа рыла. Ҳәарада, ас еиԥш иҟоу атехника аӡын аамҭазы ихәарҭа дууп. Уи ҳнарбеит арҭ амшқәа рзы ареспублика амҩа хадаҿы амашьынақәа рныҟәцара ахьаанкыламыз. Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рҿы амҩа рыцқьаразы уахгьы-ҽынгьы аус руан 40-ҩык инарзынаԥшуа аҳәынҭқарратә усбарҭа «Аԥснымҩа» аусзуҩцәа. Зегьы еицхыраан ирылдыршеит амшцәгьақәа раан еиҳа иахьуадаҩыз ахәҭақәа рҿы амҩақәа раартра. Ҩ-участок ҳамоуп, ари Калдыхәареи Мысреи, абра аҩадатәи Ешыра. Абарҭ ҩ-участок ауп еиҳа раӡакы асқәа ахьлеиуа, аҵаагьы ахьыҟоу. Урҭ аҩ-участок уахынлагьы ҽынлагьы абра ҳаҟоуп, ҳусурагьы ара ижәбоит, амҩа цқьаӡа иҟоуп. Аҳәынҭқарратә еилахәыра «Аԥснымҩа ргылара» аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Анатоли Аршба иҳәеит, аԥхьаҟа амш цәгьақәа ҟаларгьы аусура ишазыхиоу. Арендала ауаа ирымоу рымхны ыҟами, аус аауеит. Ҳара ҳтәқәа иҳамоу ыҟами, абра нас хы-единицак аус руан. Аԥслымӡ зыршәуа амашьынақәа абра игылоуп ҩба, агрейдер гылоуп. Абри ала аус аауан аҩадатәи Ешыра. Калдыхәареи Мысреи уагьы убыс ауп, агрейдер ҳзықәгылоуп, аԥслымӡ зыршәуа амашьына гылоуп. Иааидкыланы уахәаԥшуазар, арҭ амш цәгьақәа ирылагӡаны, шамахамзар, амҩатә машәырқәа ҟамлеит, ауааԥсыра амҩаҿ агәаҽанызаара аадырԥшит. Рхы гәарҭон, ираҳҳәон, иаанаҳкылон, предупреждали, значит, абааԥсы, амҩа ҽеим, амҩа ҵаауп, шәхы аагәашәҭ, ԥшьшьала шәныҟәа, убыс имҩаԥаҳгеит абарҭ хымшк. Иахьазы амҩақәа рҿы амашьынақәа рныҟәара ҭышәынтәалоуп, асы ҭыԥқәак рҿы иӡытхьеит, аха аҵаа иахҟьаны амашьынақәа мҩахҟьар алшоит ҳәа ашәарҭара ахьыҟоу ахылаԥшра амоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иаҭааит агеографиа азанааҭ ала аҵара зҵо Москватәи астудентцәа гәыԥҩык арҵаҩцәеи. Асасцәа рыдыркылеит ауниверситет агеографиа акафедраҿ. Аиԥылара шымҩаԥысыз атәы ҳкорреспондент Наала Чхинџьериаԥҳа ланҵамҭаҿы. Шәача аԥышәара иахысуаз Ломоносов ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә университет агеографиа афакультет астудентцәа алшара роуеит рыпрактика иалагӡаны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭаара, иара убас Аԥсны аҭыԥ ԥшӡарақәа рбара. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп 20-ҩык астудентцәеи акафедра арҵаҩцәеи. Ааԥхьара рызҭаз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет агеографиа акафедраҿы асасцәа ирԥылеит. Уи рхы аладырхәит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа, егьырҭ афакультетқәа рҟынтә арҵаҩцәеи ауниверситет астудентцәеи. Ари аиԥылара хықәкыс иаман ауниверситетқәа ирыбжьоу аимадара арӷәӷәара. Асасцәа рхыԥхьаӡараҿы иҟаз агеографиа наукақәа рдоктор, Москватәи ауниверситет адоцент Мариа Горячко ҭабуп ҳәа ралҳәеит ас еиԥш иҟоу аиԥылара ахьеиҿыркааз акафедра аусзуҩцәа. Иазгәалҭеит Аԥсны агеографиа аҭҵаара иазкны аконференциақәа рымҩаԥгара шахәҭоу, аха уи азы раԥхьа иӡыргыланы ишаҭаху астудентцәа дара-дара аиҩызара рыбжьаҵара иазҿлымҳахарц. Агеографиа наукақәа рдоктор, апрофессор Виачеслав Бабурин иакәзар, иҳәеит, аҩуниверситетгьы аимадара бзиа рыбжьамкәа Аԥсны аҭаара шзалымшоз. Иара игәалаиршәеит Аԥсны раԥхьаӡа данаҭаа иибаз, иахьанӡа ихаҿы иаанханы ишыҟоу. Астудентцәа ракәзар, аԥшәмацәа рызҵаарақәа рҭак ҟарҵон, ирҳәон Аԥсны шыргәаԥхаз. Аҩбатәи акурс аҿы итәоу Игор Шевчук иакәзар, раԥхьаӡа акәны Аԥсны даҭааит, хаҭала иазгәеиҭеит араҟа алшарақәа шыҟоу астудентцәа агеографиа аганахьала рдыррақәа реизырҳаразы. Иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иаҭааит Ломоносов ихьӡ зху Москватәи университет агеографиа афакультет астудентцәа. Урҭ хықәкыс ирымоуп Аԥсны агеографиа аҳасабала аҵарадыррақәа рымҩаԥгара. Ҳара ҳкафедра ҳнапы ианҵоуп астудентцәа Аԥсны дырдырра аекскурсиа рзымҩаԥгара. Иара убас Алеко Гәарамиа иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа ишрыцҵахо, иаарласны ишеиҿкаахо афилологиатә факультет ажурналистика аҟәша абжьгарала астолгьежьгьы, амассатә информациа ахархәагақәа рҿы иҟоу апроблемақәа ирызкны. Уи азы ааԥхьара шлырҭо Москватәи аҳәынҭқарратә университет ажурналистика афакультет адекан Елена Вартанова. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Хочу сказать, добро. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит иԥхо аҳауақәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иабзоураны уахынла шьыжьи маҷк аҳауатә лашәақәа леира алшоит. Ҽынла аԥсҭҳәақәа хылоит, 7 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥша изаатуп секундк ала аласра 3-5 метр рҟынӡа инаӡоит. Шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз. Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 8 градуск, ҽынла 2 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит. Ԥсҳәы уахынла 10 градуск, ҽынла 3 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит. Лаҭа уахынла 6 градуск, ҽынла градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа Гал уахынла 3 градуск, ҽынла 5 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Тҟәарчал иахьаҵанакуа уахынла 5 градуск, ҽынла 2 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра уахынла 3 градуск, ҽынла 5 градуск рҟынӡа инаӡоит. Гәылрыԥшь уахынла 3 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 5 градуск ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа Гагра уахынла 2 градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 6 градуск ыҟоуп. Пицунда уахынла 3 градуск, ҽынла 5 градуск рҟынӡа. Гәдоуҭа уахынла 2 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 6 градуск ыҟоуп. Афон Ҿыц уахынла градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 7 градуск рҟынӡа иԥхарахоит аҳауатә лашәақәа рыда. Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 2 градуск, ҽынла 6 градуск рҟынӡа иԥхарахоит, амшын аӡы аҟәандара 8 градуск ыҟоуп. Уаҵәтәи амш иацзааит агәалаҟазаара бзиа, сара иахьатәи лабзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит уаҵәы. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.